Wrth gymharu ymweliad interim gydag arolygiad craidd, beth oedd yn wahanol? I fod yn onest, mae derbyn unrhyw alwad wrth Estyn. Mae'r un teimladau sy'n dod pan mae'r person ar ochr arall ffôn yn mynd, helo, siamai, so Estyn sy'n cyrraedd. So mae'r teimladau cychwynnol yn debyg, ond yn bersonol, beth oedd y prif wahaniaeth oedd, unwaith o'n i wedi cwrdd gyda'r tîm dros Teams ar y dydd Gwener neu yn ddeuddydd ar ôl i ni cael yr hysbysiad, o'n i'n gwybod yn union beth oedd yn mynd i ddigwydd. Oedd trefn y diwrnod wedi cytuno, nid wedi orfodi, wedi cytuno rhwng y prif arolygydd a fy hun, a'r ble o'n i'n mynd i fynd, beth o'n i'n mynd i fod yn edrych ar sut oedd y diwrnod yn mynd i redeg. A o'n i'n teimlo gyda'r strwythyr na, oedd e'n haws i ni fel ysgol i wybod beth oedd yn dod. Gydag ymweliad craidd, ni'n gwybod bod nhw'n mam dridiau, ni'n gwybod beth maen nhw'n mynd i wylo, ond mae lot i fi fynd, mae lot fwy o flow i'r ymweliad craidd, achos maen nhw'n mewn mas trwy amser. Gyda hwn, ond diwrnod mae'r tîm yma, mae e mor strwythuriedig, ti'n dilyn y strwythyr, a mae pawb yn gwybod ble maen nhw'n mynd, beth sy'n digwydd nesaf, ac i raddau beth sydd eisiau dangos. So mae'r teimladau cychwynnol dal yn bwrw, unwaith mae'r cyfarfod cychwynnol wedi digwydd, o'n i'n teimlo yn barod. Dyma beth eisiau ni fynd ar ôl, dyma beth eisiau ni ddangos, a bant â ni. Felly dychmygwch te athrawon mewn ysgol sydd heb gael ymweliad interim, pa negeseuon fyddech chi'n eu cyfleu iddyn nhw? Beidio poeni. Nag o'n i'n teimlo bod ni'n cael ein berniadu. O'n i'n teimlo fel bod ni gyd yn cydweithio gyda'n gilydd a nag o'n i'n teimlo bod ni o dan fygythiad o gwbl. O'n i'n gweld y pwrpas iddo fe, o ran oedd e'n arwain mlaen o'r ymweliad craidd, a ni'n teimlo fel oedd gyda yr arolygwyr rhyw agenda penodol, a o'n i'n teimlo fel gyda'r cwestiynau a'r agenda gaethon ni yn flaenllaw, bod ni'n gallu gweithio pwrpasol iddo fe ateb y cwestiynau gyda nhw wedyn ni. Felly grynhoi te, mewn 3 gair, sut fyddech chi'n disgrifio y profiad o gael ymweliad interim? Buddiol, gwerthfawr a chefnogol. Gwych. Diolch yn fawr i chi. Diolch.